Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 23, kaji 13 kaw na 22 hta na rai nga ai. Hpyi hpun ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw shinggyim masha ni a sumsing mungdan lam hpe pat da myit dai. Nanhte hkum nan dai de n shang myit dai hte, shang na shakut ai ni hpe mung, nanhte pat shingdang da mi ai. Masha kaja tai jahpai ai, hpyi hpun ai Chyum laika ka ai sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit ga, hpa majaw nga yang, nanhte gaw gaida jan ni a arung arai ni hpe kashun magawn la ma ai. Rai timung, nanhte masha ni a man e galu galang akyu hpyi nna, masha ni e hkungga na hku galaw ma ai. Shing rai, nanhte gaw grai sawng ai hku tara jeyang dawdan ai hkrum na mara ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, laika ka ai sara ni hte Hparishe ni hpe Yesu mara shagun ai lam na lu ga ai. Shinggyim masha ni gaw myit kraw kata nga yang, salum nga na sha chye madat nga ai. Hkamsha lam a daju, hkuhkau lam ni mahkra, manu shadan ai lam ni hte yu ga nga yang e, myit masin salum, kraw kata kaw na nga, tsun lang chye nga ga ai. Shing rai, dai ni Madu Yesu tsun ai, myit kraw kata n lawm ai, ntsa lam sha jahpai nna, galaw chye ai laikyang ni hte, hpyi hpun ai ningbaw ningla ni a n jaw n ang ai, jashut ladat hte sharin shaga hkan sa taw nga ai lam hpe, ja ja madi madun dan sai rai nga ai. Shing rai, ndai Hparishe ni a galaw sa ai lam ni gaw, shanhte hkum nan mung Karai Kasang kaw n du lu ai sha n-ga, kaga masha ni hpe mung lam shadam ya taw nga ai. Shinggan kaw amyu mi, shingdu de rai yang gaw amyu mi rai, n hkru n kaja ai, jahkyawn myit masin re ai salum a malai, Karai Kasang hpe tsawra nna, kaga masha ni hpe mung tsawra chye ai salum madu ni tai ra ga ai. Bai, Karai Kasang hpe tam nna, shi a yawng shada ai hte maren hkan sa chye lu na matu, n-gun dat nga ga. Shing rai, tinang a makam masham hpe gara hku hkan sa shatup nga ai kun, ngu ai hpe bai myit dinglik yu ga.